Ad wen-d-nesɛeddi kan kra les moments forts n l'installation n la puce n Buzgan. Akka tettwalim dagi yenqas aman. التجمع من أجل الثقافة والديمقراطية يمتنع عن الانتخاب لعدم وجود نسبة العضو النسوي في هذا المجلس. Dagini d ṣṣḥab le RCD, les élus le RCD, rebɛa yid-sen. Donc, jebden iman-nsen, sikin ara lvuṭ n lmir i d-yettwaqeddmen. U ffɣen complètement i la salle. Mais ils ont été installés comme les élus nniḍen. Dagi akka tettwalim d le dépouillement, yeḍra-d un petit incident, truḥ cwiya trisiti, mais xas i la vidéo yettbin-d akka ṭṭulem lḥal daxel la salle, tella, yella un petit éclairage, pas de problème. Donc, fetḥen ṭṭwaqi bac ad... Dagi twalam l'ancien maire Sadji Mourad isellem ɣef le nouveau maire. C'est un geste à saluer. Akka tettwalim ɛewqen amek ara ssersen, yessuṣ-d cwiya ddeɛwa, amek ara ssersen l'écharpe-inna. Atan ufan-tt-id. Je demanderai une seule chose. Sans commentaire. Nous sommes dans une région de montagne où même la respiration est difficile, un manque d'oxygène en altitude. Vous voulez de l'oxygène ? Non. Il y en a, il y en a. Nous ramenons d'en bas dans les poches, monsieur le wali. On se ravitaille à partir des villes. Malheureusement, nous n'avons pas de chauffage. Donc, c'est ça la vie, hein. Quelqu'un arrive, l'autre part. Et Mourad est parti, Mourad est venu.